Number 2, water fountain. This is a souped up water fountain. Let's see how the everyday citizens react.でも激しすぎて飲むことができない。ちょっとしばらく頑張ったな。ちょっとしばらく頑張ったな。まだまだ行きます。金取ってたり。黒人も3階に。気をつけて。